Miyamoto Musashi, saknairaba Japanese swordsman amasung philosopher amakangni. Mahaki lairik Dokkodo, The Way of Walking Alone, hairiba lairik asida aikoina punsida hingnabagi damakta rules kungamatoi iduna thamlammi. Masidagi khara khangatuna punamiyeng tabinasi ihan hanbada accept everything the way it is. Ahanba principle asida lairiba posak khudingmak asi aikoina laijariba maung aduda accept toba yajaba ngamgadabani. Aikogi punsi asi awonba natragana ahongba kaya ama lay. Aikogi sak asi ti natragana lairabi mung amada poklai haibasi madudagi nathaiduna siyanbagi mahutta madu yajaduna karam tawduna madubu overcome tawduna lairiba fibam adudagi hongdok handuna tungda lakliba punsi asida mai pakna nungaina hingnabagi damakta hotna waibani. Musashi su maraibak faba oza guru ga yamna naknaduna makoigi mateng lauduna saknaiba swordsman ama oirakiba natte. Anisuba rule da do not seek pleasure for its own sake. Aikoina punsida achauba pandam ama fangnabagi damakta isagi oiba ngahaki nungaiba kharadi suksoi soidana thadokpa tai. Ngahaktangi oiba isagi penabagi amasung oijaba thibagi hainabi adu isana fadaba ngamdriba makai madubu tawriba makai adomgi achauba pandam adudagi khongfam amadi adumak maning hanan gadoribani. Mikup aduda adomna faukiba ngahaktangi oiba nungaiba adudagidi adomgi tungda lakadoriba punsida lakadoribani ngamdaba aduna aduki matik yamna sang hengani. Ahum subada never depend on partial feeling. Aikoi miyoibagi pukningda faurkliba asina khongthang amagi maikei lepkadoribani. Adubu taka kharada masina mapung faba oibadi yade. Maru oina achauba khongthang ama thanglamnagi mikup aduda aikogi pukning asina hairiba aduda mapung fana thajadaba amasung ngahang haki oiba apamba lakpa matamdadi isagi oiba logically chatnaba yagani afavani haiba wakhalon aduda sangsinnaba haiduna Musashi na fungdokli. Mathang asina think lightly of yourself and deeply for the world. Aikoina isada adumak focus tawduna isagi damakta aduma khanduna leibagi mahutta lairiba malem asigi oina khalakpa mikup aduda aikoigi mami samna lairiba punsi asi khudingmak afaba oiraktuna maikei khanglakani haina thamli. Mathang asina do not regret what you have done. Aikoina kariguma thabak ama tawba matamda isana mapung fana ngamjaba thakta hotnajaduna yamna thajajana tawkiba thabak adudi afaba fal phanglaktaba taragasu aikoida pendaba nungaitaba asi yamna hena fawba oide. Regret haibasi isana khantha hudana pangthokiba thabak aduna ohelakpani masina atopa miyoi amadasu wahangani aduga isasu tungda ningamdaba amasung pendaba fawhalai. Maram asina Musashi na aikoina punsida thabak ama tawba matamda hana yamna kupna khanthaduna thamoi sengna ngamjaba thakta hotnaduna tawnabagi damakta fongdokli. Mathangi rule da never be jealous. Atopa kana amada kari lei natragana kari leite haibasina adomgi punsida akaiba amata leheloidabani. Atopa mibu mitaba asi aikoigi matam manghanjabani. Miyoiba khudingmak magi tonganba lambi amamam loinamak leijaribani. Aikoina kanagumba miyoi amaga changdamnaduna leiba taragadi isagi oiba achauba mangjabani atopa kanagi damakta thadariba wakhal amasung matam adu isagi punsida afaba ama oiraknabgi damakta thadanaba haina fongdokli. Mathang asina never let yourself be saddened by a separation. Aikogi punsi asida miyoi kaya ama lakani amasung sakhigani. Aikogi punsida makoi yaugdragadi mapung fadaba ama oina fawba taragadi nongma makoina thadoktuna chatkiba matamda aikogi punsida ihang hangauduna karigumba thabak amata mai osinba ngamloi maduna adongi matam aduki matik yamna manghangani. Musashi na adongi punsida kanagumba miyoi ama yaugdragadi mapung fadaba adu tawhanbiganu amasung makoina chatkriba matamda makoibu chatkre haiduna penhaudabagi mahutta matam khara makoigi nungaina leibinaba fangbagi damakta penthokpa tamnabigi damakta haiduna fongdokli. Masini mahaki punsida warrior ama oina hingnabagi damakta rule khara.